kalampayan nih takutan kalawan ancaman tuh kada. Tapi nang tidak tercatat oleh sejarah, nang tidak tertulis oleh pelaku-pelaku atau saksi-saksi sejarah tentang sosok Dato Kalampayan dan Abah Sidin, Dato Abdullah nang orang Hindi ini perlu pian ketahui bahwa Sidin bukan hanya seorang yang begitu alim dan cerdas dengan ilmu pengetahuan agama, tetapi beliau memiliki wawasan dan ilmu pengetahuan yang saat itu teknologi belum begitu canggih, akan tetapi otak Sidin yang begitu cerdas dan pintar memiliki penguasaan teknikal termasuk ilmu strategi perang. Itu dikuasai oleh Dato Abdullah, sehingga dengan bekal kemampuan pola berpikir yang cerdas dan intelektualitas yang cukup untuk mengetahui tentang perkara-perkara yang menyangkut teknik dan taktik strategi perang dari Hindi. Ini kisahnya ada singkat. Jalan 300 tahun lalu itu perang berkecamuk bukan hanya di Indonesia. Penguasaan sistem kesultanan dan kerajaan masing-masing dengan konspirasi, dengan berbagai macam cara politik mengadu domba, memecah belah, itu terjadi bukan hanya di Indonesia. Jadi Hindi tarik Thailand, Filipina, Brunei, Malaysia, Sarawak, sampai bisa masuk Kalimantan. Ada yang lewat Palembang, ada yang lewat Kalimantan Barat, ada yang lewat Kalimantan Timur, ada yang lewat Sulawesi. Jalurnya tuh kada sebuting aja. Nah kebetulan nang tahu memadahkan ini itu tuh kira-kira tahu jalur sebuting aja, bahwa hendak sampai ke Pacakan lewat Selamat Datang Sebamban. Itu aja pian tahu. Pian kada tahu bahwasanya ke Pacakan ini kawa lewat Betung. Pian kada tahu bahwasanya ke Pacakan ini kawa lewat Karangbintang. Pian kada tahu bahwasanya ke Pacakan ini kawa lewat Bakarangan, Tambus Tarus. Kebetulan pian cuman tahu satu riwayat Selamat Datang Sebamban. Pada saat itu ada kebijakan bila ada yang mengembangkan Islam masuk lewat Sebamban, dibunuh. Tapi orang kau masuk lewat Betung. Intinya nang lewat Sebamban nih nang akur saya sekata lawan nang menguasai saat itu. Jelaslah. Fahamlah kira-kira pian, insyaallah itu diberi Allah Ta'ala faham. Nah itu, jadi Dato Abdullah ada apa dasarnya pian bepandai itu, ada artefaknya kok. Ada itu riwayat kada tertulis, tapi secara historial rute perjalanan Dato Abdullah itu sangat jelas. Saat seseorang menguasai gestur tubuh, kita nih membaca, nih orang ada merangut, ada masam, ada senyum, itu kan kau diraba. Nah, artinya tidak ada yang tidak meninggalkan jejak dari riwayat historial perjalanan seseorang. Tapi tidak semua orang jeli membaca jejak tersebut. Jadi kayak apa poinnya, Bib? Dato Kalampayan kada baka kuali Sidin murid Syekh Seman Al-Madani. Murid Syekh Seman Al-Madani Allah berikan keistimewaan. Ini kan ada. Dato Abdullah tadi dulu kita simpulkan. Dato Abdullah sampai ke Lok Gabang, pian tahulah sebelum sampai ke Lok Gabang di Filipina terjadi kecamuk. Sidin di situ ada peranan Sidin apa? Orang yang membantu andil berkembangnya syiar dan dakwah Islam, termasuk tentang penguasaan ilmu peperangan. Pada saat Sidin datang di Filipina ini sudah terdesak, lalu Sidin berbagi ilmu, diketahui oleh musuh ini bahaya, bisa memajukan kesultanan. Lalu diburu sosok Dato Abdullah ini, sehingga kesultanan hendak melindungi, disuruh pian mengasingkan diri. Mengasingkan diri, ya kisahnya bukan bukah, betiti siar dikembangkan sampai ke Lok Gabang. Lok Gabang itu belum kampung, itu hutan belantara tanpa penghuni. Datang Dato Abdullah ke situ berkhidmat pada dirinya sendiri. Sidin Ba'uzlah di situ, Sidin Basunyi di situ, Sidin Bakhaluat di situ. Sampai pesannya ke Kesultanan Banjar bahwa di situ ada Dato Abdullah, orang yang begitu berjasa dengan kesultanan Islam yang ada di Nusantara, bahwa di situ ada orang yang memiliki pengetahuan sangat luar biasa. Kesultanan Banjar pun menyamarkan dan menjaga rahasia ini. Ini aset luar biasa berharga. Lalu Kesultanan Banjar ke Lok Gabang tuh iya nang balasan bepadah pura-pura berburu. Bila ditakuni orang, kemana Sultan? Berburu.
padahal adanya berburu binatang. Itu kedoknya aja supaya musuh jangan tahu, menjaga rahasia tekniknya supaya musuh jangan tahu bahwa di situ ada Dato' Abdullah. Datang ke Sultanan Banjar, begitu datang ke Sultanan Banjar, kelok gabang bertamuan lawan Dato' Abdullah. Pandir-pandir, diskusi, silaturahmi terjalin. Ada sesuatu yang dilihat. Apa yang dilihat? Dato' Kalampayan masa itu kekanakan, lalu menggambar di tanah, lukis, gambar-gambar. Sekalinya gambar kapal kuda bagus. Maka Kesultanan Banjar melihat ini aset. Anak Dato' Abdullah ini orang cerdas luar biasa. Dato' Abdullah ini aset orang yang sangat luar biasa. Kalau Dato' Abdullah ini dibunuh oleh musuh, harus ada penerusnya. Diambillah anak Dato' Abdullah, Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari, dibawa Dato' Kalampayan ke Kesultanan. Kalau Dato' Kalampayan itu anak orang biasa, kenapa harus dikawal? Berjalan kemana-mana dikawal, guring dijaga. Lain anak orang biasa. Ditambah Sidin memang bukan orang biasa, dengan kecerdasan Sidin dan tanda-tanda kewalian Sidin sudah nampak, kemuliaan Sidin sudah nampak. Lalu Dato' Kalampayan dikirim mengenyam pendidikan. Sidin sebelum berangkat sudah alim, menambah kekuatan kealiman Sidin, dikirim Sidin berguru ke Mekah ke Madinah. Sampai bertamu berguru lawan Syekh Seman Al-Madani. Siapa Syekh Seman Al-Madani? Seorang wali Allah Ta'ala, dzurriyyat Rasulullah daripada Al-Qadiri Al-Hasani, dustainya jar. Habibnya bepander kada tahu jua Syekh Seman itu ternyata setelah diteliti kada Habib tersarah nyawa aja, nyawa pang siapa dan nyawa ba apa. Lun bisa juga sarik. Nah, ganal aja ganggam mun rasawani dua ulun ni bahadapan. Ya kalau biblah rasawani itu bahadapan, jangan ketujut belakang bencong main belakang itu. Bahadapan asal pian tahu sebelum ulun beimamah, sebelum ulun begamis, hobi ulun bakalahi. Jadi jangan dibangkitakan darah hijaunya ini, jangan. Darah huluknya ini jangan digara-garak, jangan. Karena ulun kada senang dengan itu. Allah lebih kada senang dengan itu. Rasulullah lebih kada senang dengan itu. Cuman ulun tegaskan, darah hijau itu ada dalam diri ulun. Nang bisa rabitan baju model film huluk lah itu. Nah itu ada. Lalu Dato' Abdullah, Dato' Kalampayan diambil ke Kesultanan. Syekh Seman Al-Madani jadi guru Dato' Kalampayan pada saat itu. Syekh Seman umur Sidin lebih anum daripada Dato' Kalampayan sebenarnya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kita berdirian lagi semat. Allahumma salli alaihi. Dato' Kalampayan berguru lawan Syekh Seman Al-Madani. Syekh Seman Al-Madani adalah seorang wali Allah Ta'ala berpangkat Qutbul Aqwan. Kemudian masing-masing wali Allah Ta'ala itu dengan riwayat amaliyah Sidin, ilmu Sidin, amal Sidin, Allah memberikan kemuliaan. Syekh Seman berisi keistimewaan yang diberikan oleh Allah. Apa keistimewaannya? Murid-murid Syekh Seman berarti kada banyak murid Syekh Seman. Saat itu saberataan murid Syekh Seman yang khususiat akan diberikan wali berpangkat Qutbul Aqwan. Mana buktinya itu? Cari situ nyawa seorang datangi zaman Syekh Seman bebulik muyak dah ndak. Sarabanya mbah sudah giliran orang minta bukti, minta catatan, limbah sudah giliran kesalahan lawan korenginya rapat bener menyimpannya. Hati-hati, guru sekumpul kada Sidin pernah membela. Guru sekumpul kada pernah Sidin menjawab. Guru sekumpul kada bisi tabiat menyahuti menjawab lawan cacian celaan orang. Unda nangai lain guru sekumpul. Cuman bila nyawa mau tak atik guru sekumpul, unda kada berdiam.
Kenapa demikian? Man adali waliyan faqad adantuhu bil harbi. Barang siapa mengganggu wali Allah Ta'ala berhadapan non aku. Secara hakikat wali Allah Ta'ala itu kada perlu kita bela. Siapa kita? Sudah Allah yang melindungi. Secara hakikat Allah sudah melindungi lon wali sidin. Kada perlu khawatir, kada akan hina perguruan kita. Secara hakikat Allah sudah melindungi. Masalahnya ini secara syariat. Secara syariat nah hendak melihat Allah Ta'ala muntung nyawa jar Allah Ta'ala bepadah cinta lawan wali unda, muntung nyawa bunyi cinta lawan kakasih unda, muntung nyawa bunyi cinta lawan Rasulullah, bunyi cinta lawan wali Allah Ta'ala. Baapaan nyawa waktu Rasulullah ditawaki tahi di muha, baapaan nyawa waktu wali-wali unda diancam dibunuh oleh musuh-musuhnya. Amun betakun non walinya, apa wali rasanya pian ditawa kurang lontahi lawan akankah, bela akankah? Nyata wali mewarisi sifat Rasulullah. Apa sifat Rasulullah? Di luar dari peperangan Rasulullah kada akan membenarkan kita membela sidin, tapi dalam peperangan jangan coba-coba tertantang Rasulullah, kada mayu tanahnya. Pahamlah. Jadi ketika kita berbicara ninang dihina siapa, kita kah walinya kah? Wali lain kita, jelas kita lain wali dan kita kada sanggup jadi wali. Jadi umpama kita memposisikan diri pada masa 1400 tahun lalu sebagai seorang sahabat Rasulullah SAW. Ya tadi, ini Rasulullah, ini kita, ini kita, ini kita, ini kita, ini sahabat. Pak, di hadapan mata kita Rasulullah ditawa kurang lawan tahi. Masa betakun pulang, ya Rasulullah.